Bonjour mes amis, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui, on va voir la différence entre la préposition chez et la préposition à. Comme vous voyez, on a chez, c'est une proposition, et à, avec accent, c'est une proposition. Alors, on va voir la différence entre les deux. Alors, هذا الدرس ديال اليوم غادي نشوفوا الفرق بين chez وبين à avec accent. نشوفوا هاد الجمل. كريم، واش كنقولوا كريم va chez sa sœur ولا كريم او كريم va à sa sœur؟ بطبيعة الحال كنقولوا كريم va chez sa sœur. On ne dit pas Karim va à sa sœur. ما كنقولوش كريم va à sa sœur parce que n'existe pas en français cette هاد الجملة ما كايناش في اللغة الفرنسية. لغويا، grammaticalement, il n'existe pas en français. كريم va chez sa sœur هي اللي صحيحة. Alors نشوفوا علاش درنا chez وما درناش à. Regardez bien. La règle dit que on utilise la préposition chez pour parler d'un lieu qui fait référence à une personne ou une profession. يعني كنستعملو chez باش نهضروا على واحد المكان اللي كيعبر لينا على الانسان او profession. Profession هي مهنه. Personne، دابا مثلا par exemple غادي نقولوا je vais chez mon oncle. Je vais chez mon oncle. Mon oncle, il désigne une personne. Je vais chez ma mère. Je vais chez mon frère. Je vais chez ma sœur. Donc استعملنا chez. Je vais chez le dentiste. هنا عندنا c'est une profession. Je vais chez le chanteur. Chanteur, c'est une profession. Je vais chez le menuisier. La même chose, c'est une profession. Donc alors, chez كنستعملوها الا كان عندنا un lieu، زعما واحد المكان اللي كيعبر لينا او كيجسد personne، شخص، يعني غادي نمشيو عند واحد الشخص. Je vais chez mon père، يعني غادي نستعملو chez، ما غاديش نستعملو à. او كنستعملو chez في حالة غادي نمشيو لشي واحد كيزاول شي مهنة، profession، dentiste طبيب اسنان، médecin طبيب. يعني غادي مثلا بغيت نمشي للطبيب، غادي نقول je vais chez le médecin. Donc هاد la préposition chez كنستعملوها في deux cas: un lieu qui désigne une personne ou un lieu qui désigne une profession. ننتقلوا la règle ديال la préposition à. متى نستعمل à avec accent؟ C'est une proposition. Alors on utilise à مع un lieu, un lieu, mais un lieu qui ne désigne pas une personne ou une profession. Chez, un lieu كنستعملوها في un lieu qui désigne une personne ou une profession. العكس à, on utilise la préposition à pour parler d'un lieu qui ne désigne pas une personne ou une profession. نشوفوا المثال حيت les exemples هما اللي باش كنفهموا مزيان la règle. Exemple: je vais à l'école. Alors école, c'est un lieu qui ne désigne pas une personne. ما كيعنيش لينا شخص وما كيعنيش لينا مهنه. L'école هي مكان، واحد المكان l'école. Alors je vais hôpital. Hôpital نفس الشيء، l'hôpital c'est واحد المكان. سينما نفس الشيء. Maison, je vais à la maison. Donc à كنستعملوها c'est un lieu qui ne désigne pas une personne ou une profession. وهنا في هذه الجملة la fonction ديال à. Normalement هي c'est un complément circonstanciel de lieu، يعني هي اصلا كتعني le lieu. الى هنا اصدقائي نصل الى نهاية هذا الفيديو، او الى نهاية درسنا البسيط جدا والسهل، والى درس جديد. اترككم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء.